Hommikust on uus päev, 24. aprill ja täna sain juba palju paremini magada. Et millegi pärast oli täna siin soojem. Võib-olla, et siin on natukene pehmem muru või selline pinnas. Eile oli kuidagi see alumine osa seal kõik väga kõva, et oli küll ilus muru eile. Aga see oli siuke õhuke kiht, et raske oli isegi neid vaiasid maa sisse panna. Siin on juba palju lihtsam ja tundub, et see on siuke paksem siuke kohe kiht ja on juba natukene soojem. Nii et täna ei olnud üldse külm isegi selle üliõhukese matiga. Et sain täitsa korralikult magada. Muidugi vahepeal ikkagi ärkasin üles, tahtsin pissile minna, aga pärast magasin veel tükk aega edasi. Ja minu padi, mida ma siin kogu aeg siin ees näitan, mina padi ja kaaslasi kanna. Eriti kui on tükka väga minimalistlik pagasi võimalus, siis mina olen lihtsalt keeranud magamiskoti selle ümbrise sisse. Kõik enda pehmed asjad ja siis, et ta väga rändama ei hakkaks, siis mina olen pannud siia selle mati alla. Natukene kaitseb paremini sellest, just et ta rändama hakkaks, kuigi noh, jah. Et siukene variant on ka olemas siis, kui ei taha patja kaasas kanda või. Aga padi on oluline, minu jaoks on, sest see tõesti kuidagi nagu, oled harjunud magama padjaga, siis ilma on natuke raske. Aias. Aed on ümberringi. Siit oli mulk sees, tuli siit sisse. Ja ei ole kindel, kas siin väga lubatud oli öbida või mitte, aga siin ma olen ja siin ma magasin. Siin oli ainsad asjad, mis mulle eriti ei meeldinud. Olid need väiksed ogadega asjad. Nii et lõitsin üles, kui mind kohe ruttub mingi asja, mis mulle ei meeldinud. Aga mis mulle meeldis? See, et siin oli päris muus vaikne kohakene. Üsna linna ära. Suure osa teest olen täna siis jalutanud ikkagi võimalikult otse Viklao poole, sest jalg on endine, et väga avalus. Jala tallal oli vill ka, aga see nii ei häiri, aga just siit külje pealt on üleval poolt on väga valus. Aga jah, enne käin siukses kohas läbi nagu Ashford. Ja vasakule 3 kiltsa veel. Ja kas Dublin on siis selles kohalikus keeles see sama, mis siin on kõrval. Ja Wicklow on hoopis, ma ei tea, kuidas seda ajadada seal kõrval. Ja Ashford on hoopis mingi Sportis sõjas kohvikus siin sõin mingisugused võileibasid ja riikartuleid ja et on natukene vahetest ja sain ka wifist esimest korda selle reisi jooksul. Nüüd on juba aega sellest päris palju möödas. Oho, et lausa üks parimaid siin Iirimaa. Ja näete, jälle palmikugud on siuksed. Juba Dublinis leidsin ma siukse rinnamärgi, kuhu oli kirjutatud selline kiri. Siis ma mõtlesin, mis asi see nagu sisuliselt on. Siis alles nüüd, alles reisi lõpu poole nüüd ma panen tähele, et siin kukkunud maha üks märk, mis seletab lahti selle sõnumi sisu. No võt, hea kui lõpus reisi alguses tekib küsimus ja reisi lõpus saad ka sellele vastuse. See märk või plakat, mis oli seal 100 meetrit kaugemal eemal, oli maha kistud või ilmselt kuskilt maha kukkunud või ma ei tea, mis tehtud. Ja nüüd siin ma näen vote yes Social Democrats. Nii et seal oli vote no
siin on vote yes, no what, ühesõnaga poliitkampaania võitlused postide juures siin ja seal linnas käivad ka Iirimaal. Täitsa huvitav oleks jälgida, kuidas siin kulgeb see debatt antud teemal. Üks väike linnake enne Wicklowd on Rathnew, 4 km enne Wicklowd. Valgetest ja mustadest kividest on tehtud siukene surnuaia avaplats. Selline eri värvi kivikeste kombineerimine on päris siukene trendikas või natuke imelik on öelda, see on natuke mitte eriti pühalik, aga hästi ilus. Ja siin on ainult valged kivid, seal on jälle mustad valged. Väga ilus. See surnud on palju suurem kui ma arvasin, see läheb kaugel edasi. Ilus siukene vaikne ja korras hoitud koht. See taim, mis siin kasvab, see kollaste õitega, pole ilmselt aia ilu taim, vaid see kasvab nagu umbrohuna. Aga mõtleks niimoodi, et kui juba umbrohi on siin vaid nii ilus, siis ei ole lilli vajagi. Nii, jõudsingi kohta, mida võib pidada minu sihtpunktiks, bussipeatus Wicklow linnas. Aga mul buss läheb alles väga pikka aja pärast, see tõttu ma tutun selle Wicklow linnaga terve selle päeva. Ma arvan, et see on parem variant, kuna mu jalg on väsinud valus. Valulik, et ma saan sellised väiksed liigutusi teha siin linna peal, aga pikka ja konarliku pinnast mu jalgi kannata. Saabas on teinud mu jalale liiga.
Ossaga mõnus rahulik koht puhkamiseks. Korraks lõi selgeks taeva ja päris kaugele näha merd. Ma kujutan ette, et mu poeg Mihkel ja mu tütar Mirjam võtaks siit mererannast kõik need kivid kaasa, kui ainult jõuaks tassida. Ja tõepoolest nagu uskumatud on, et näete, täiesti musta värvi. Olen siin Wicklows juba tüüp maad välja läinud, et otsida erinevaid ilusaid kive ja teokarpe. Ega ma kõik ei hakka kaasa võtma, aga midagi võtan. Olen siin praegu ootamas ühte bussi, mis viib mind tagasi Dublinisse. Aga selle bussi minekuni oli mul aega päris mitu tundi. Ja praegu ma öösel olengi siin ühes mingi taksafirmas, kus täiesti uskumatu. Ma mõtlesin, et keegi ei tee mulle ukse lahti, et ma saaksin öösel siin olla Wicklow linnas. Aga võttis vastu ja andis mulle kitkäti ja kohvi ja et ma saan olla soojas ja väga, väga, väga vinge tunne. Tõesti väga sõbralik. Aitäh sulle Iirima ja kõik need lahked inimesed, kes on abiks olnud.